Marbaris ma, rarona ma angka na mangkaholongi hita. Jadi mandok mauliate ma hami jumolo tu hamuna ianakkonnami, ale-alenami, dohot sude tahe hamu na mangkaholongi hami di siala panumpahionmuna di ulaonnami di bagas sadari on di partuat ni ina na huholongi hami on. Sai anggiat ma antong pangurupionmuna on dipasupasu Tuhan on laho pangkeonnami martujuan tu na uli tu na denggan on, jala gabe silas ni roha di hami saluhutna muda ni hasuhuton. Jadi antong di ginjang ni hata mauliate angka amang inang na boi tung pasahatonnami tu hamu. Alai holan hata mauliate ma na tarpasupasu hami. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan sude angka na niula ni tanganmu dohot na niula ni pingkiranmu tu joloan ni ari on. Asa tung boi pangkeonmuna, na balga dope leanmu tu hami na hita na masihaholongan. Sidok boti ma hami boras si huta on, horas ma hamu saluhutna mangkaholongi.